Zuag Paj, Zuag Paj, koj puas nyob lawm os? Tawm tuaj kuv hais koj. Zuag Paj, Zuag Paj, tawm tuaj kuv hais dab tsi koj. Zuag Paj, Zuag Paj, cas koj ua heev cuag li koj twb yuav muab kuv nqos na. Ntxawm, Ntxawm, niag ntsuag ceg li koj es luag niam xav nqos los? Luag xav nqos txiv neej xwb na. Tsis xav nqos cas koj niam ua heev cuag li na. Koj puas paub hais tias luag tab tom npau suav zoo no na? Zuag Paj, Zuag Paj, cas tav no koj tseem tsis tau sawv na? Koj puas paub hais tias yog koj nyob hauv hav dej xwb na, yog koj nyob nraum no ces tshav twb tuaj muab koj ziab hnyuv twg qhuav tag lawm os. Es koj ho npau suav dab tsi no? Npau suav nrog txiv neej sib nqos los mog. Ho yog yog, cas koj niam hais rawv koj qhov nrog txiv neej sib nqos xwb os ntuj. Ho yog yog, koj los hais tsis xav rawv qhov ntawd xwb mas cas niam hais luag. Kuv saib pw ntuj tag hmo mas ntswj cuag li niag nab ntswj xwb os, ho cas niam hais luag ua luaj. Koj tuaj tsa kuv ntxov cuag li es muaj dab tsi no? Kuv hais tsis tuaj kom wb mus nrog txiv neej sib nqos xwb los mas. Es yuav mus qhov twg no? Mus qhov twg los lawv kuv qab xwb los mas. Nuj Nplhaib, ntshe nej twb tuaj nyob tau ntev lawm pob? Tsis tau ntev thiab Ntxawm, peb nyuam qhuav tuaj txog ib pliag no xwb os. Ntxawm, yog tos koj ces tos tag tiam no los yeej tos tau li os. Puas tiag mas, txhob dag dag tsam peb muaj muaj siab rau nej na. Hais tsis tiag tiag los mas Ntxawm, yeej tsis dag li os. Ntxawm, cas nej zoo nkauj tag npaum li, nej niam nej txiv noj dab tsi yug nej os? Nuj Nplhaib, kuv niam ces noj ntses qav ruam xwb thiaj yug tau kuv niag dab dab tuag xwb os. Kuv txiv ces noj piag dej xwb thiaj yug tau kuv niag me me xwb los mas. Ua Ntxawm, es noj ntses qav ruam thiab noj piag dej xwb es niam yug tau me nyuam zoo nkauj zoo nraug npaum no ntag. Yog hais tias lwm hnub koj thiab kuv wb muaj txoj hmoo es wb sib tau na, ntshe wb yuav rau rau siab noj piag dej thiab ntses qav ruam kom wb cov me tub me nyuam zoo nkauj zoo nraug yom. Yog los mas Nuj Nplhaib, yog hais tias lwm hnub muaj txoj hmoo wb sib tau ces wb mam rau rau siab noj piag dej thiab noj ntses qav ruam xwb ces yeej yug tau me tub me nyuam zoo zoo nkauj zoo nraug lawm thiab. Ntxawm, tab sis kuv tsis tshua xis piag dej a. Ho yog Nuj Nplhaib, cas koj tseem tsis xis piag dej thiab na? Yog koj tsis xis piag dej thiab ces wb yeej muaj tsis tau me nyuam li os. Tseem hais tias tsis xis los yeej yuav tau pom qhov ntswg noj li hos. Ntxawm, ntshe kawg pom qhov ntswg noj li koj hais lawm xwb lauj. Nuj Nplhaib, txhob txhawj mas, kuv mam ntxuav kom huv huv kom txhob tsw tsw phem ces koj yeej noj tau kawg los mas. Ua li os. Es Ntxawm, koj xis xis ntses qav ruam los? Nuj Nplhaib, poj niam ces txhua tus yeej xis ntses qav ruam tag nrho li los mas, es koj tsis paub li los? Ntxawm, kuv tsis paub li as. Vim tias nyob tom tsev kuv twb tsis pom kuv niam lawv noj ntses qav ruam li ne, ntshe lawv tsis xis pob. Ho yog Nuj Nplhaib, koj niam lawv xis los lawv niam qhia koj, lawv noj los lawv niam pub koj pom na. Ntshe tsis xis ho Ntxawm, yog xis no tej zaum yeej pom lawv noj kawg. Ua li los mas, lwm hnub es yog muaj txoj hmoo sib tau no ces kuv mam noj rau koj saib os. Ua li os Ntxawm. Nyob zoo hluas nkauj, koj lub npe hu li cas, cas koj yuav zoo nkauj ua luaj li na? Kuv ces tseem yog txiv huab tais zaj txwg zaj laug tus ntxhais nkauj ntxawm zoo zoo nkauj lub npe hu tias Zuag Paj no ntag ob tug yawm txiv. Tos li koj niam zoo nkauj cuag Ntxawm li thiab yom. Koj yog txiv huab tais zaj txwg zaj laug tus ntxhais nkauj ntxawm ntag ne yom. Zuag Paj, koj tsis txhob muab wb hu ua ob tug yawm txiv no mas. Koj puas paub na, wb nyuam qhuav loj xwb hos, kaus hniav los tuaj tsis tau txhij, plaub hau los tuaj tsis tau tag xwb hos. Kuv nyuam qhuav muaj 15 xyoo ob zaug xwb na, ho nws nyuam qhuav muaj 20 xyoo ob zaug xwb hos. Ua los, es nej ob lub npe hu li cas os? Kuv hu ua Vam Nphas ho nws hu ua Txawj Nthawv no. Txawj Nthawv, Txawj Nthawv na has, niam yog hu ua Txawj Nthawv no. Nkawd, nej ob lub npe ces raug kiag kuv siab lawm ntag os. Tab sis khuv xim qhov neb tsis tshua zoo nraug heev na. Kheev lam neb ib nyuag zoo nraug zog ntawm ko mas kuv yeej yuav neb ib tug los ua txiv hlob ib tug los ua txiv yau kiag ntag tiag. Ntxawm, koj hais dab tsi li koj na? Koj puas paub hais tias nyob sab ntuj Suav teb tom pem na, wb ces txawm yog ob tug zoo nraug tshaj plaws li lawm ntag hos, yeej tsis muaj leej twg zoo nraug npaum li wb li lawm hos. Neb yeej zoo zoo nraug kawg li lawm, tab sis neb tseem mos ab zog lawm na. Kaus hniav los tuaj tsis tau txhij ho plaub hau los tuaj tsis tau tag, neb tseem sim tuaj tham hluas nkauj. Neb tsis ntshai tsam hluas nkauj muab mis pov neb ntsej muag tuag los? Zuag Paj, qhov wb tsis txawj loj no ces twb yog wb niam mis tsis txaus wb noj los mog. Es wb thiaj li tuaj mus nrhiav seb puas muaj cov mis loj loj li nej, wb noj ntxiv seb wb puas loj na has yam npawg Txawj Nthawv yom. Yog kawg los mas Zuag Paj, es koj puas kam ua tus ntawd os? Ho yau, neb na, neb tseem muaj niam muaj txiv pub rau neb noj na, ho kuv tus txiv nraug ntsuag twb tsis muaj niam pub rau noj lawm na. Kuv yuav cia kuv tus txiv nraug ntsuag noj xwb ho, tsam muab rau neb noj ces tsis txaus kuv tus txiv nraug ntsuag noj lawm ne. Ho yau Zuag Paj, ob lub niag loj tag npaum koj niam noj tag, thiab xyov tav twg koj tus txiv nraug ntsuag mam tuaj nawb. Kav tsij muab kiag rau wb noj xwb wb thiaj loj. Tsis kam os, tsam kuv muab rau neb noj lawm ces kuv tus txiv nraug ntsuag tuaj, nws tsis tau dab tsi noj ces nws ua tsis tau kuv txoj hauj lwm os. Thiab tsis tag li ntawd na, neb tseem mos mos ab li, tsam kuv muab rau neb noj los ntev ntev neb mam ua tau kuv txoj hauj lwm, kuv laj laj tos li lawm os. Koj paub tsawg lawm xwb os Zuag Paj, wb ob tug no mas thiaj paub ua hauj lwm los mog. Hauj lwm nruab hnub los txawj, hauj lwm hmo ntuj los paub, thaj tsov thaj aub los wb yeej paub txhua nrho li los mog. Puas heev npaum li neb hais tiag mas? Cia lwm hnub yog kuv tus txiv nraug ntsuag tsis tuaj no kuv mam cia rau neb noj na. Ok. Ua li los mas, tsis pub rau luag noj kuj ua zoo hais xwb los pob, tseem ces luag qau ple thiab. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Zuag Paj, koj nim yuav khiav cuag li kawg tsis tau ntsib dua txiv neej dua li na. Tsis tas ntshai wb li os. Yog koj tau ntsib wb lawm mas ntshe koj tseem raws wb cuag li cov aub raws quav noj xwb os Zuag Paj, koj nim yuav khiav cuag koj na. Vam Nphas thiab Txawj Nthawv, neb yuav ua li cas rau kuv? Neb tsis yeem ua cas rau kuv na. Neb tsis paub hais tias kuv tseem xub xub tsis tau muaj neeg tev ntawv li no los? Kuv tseem yuav tos kuv tus txiv nraug ntsuag tuaj tev ntawv xwb hos. Zuag Paj, koj tseem khiav mus qhov twg thiab na? Koj sim saib tej no seb nroj tsuag mas ntsuab xiab li no xwb, zoo tsuag ntsuag tag npaum li, koj tseem khiav mus qhov twg thiab na? Kav tsij los wb tsuav ntsuag xwb os, koj tseem khiav mus qhov twg thiab na? Nkawd, cuaj kaum los neb tsis tseev li ces ua li neb hais los mas. Ua, zaj os, ua, zaj os, zaj os, zaj os. Nkawd, seb neb yuav ua tog twg tuaj lauj? Tsam no na. Ua, tsis ua lawm, tsis ua lawm, ntshai lawm, tsis ua lawm.